Ашшӗ-амӑшӗ вырӑс чӗлхипе пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзаменне тытрӗҫ. Раҫҫейри ҫак акцие пирӗн республика иккӗмӗш хут хутшӑнчӗ. Хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслес текенсем тӗп хулари 48-мӗш шкула пухӑнчӗҫ. Лару-тӑру чӑн экзаменри пекех. Пӳлӗме тимӗр шырамалли хатӗрпе тӗрӗслесе кӗртеҫҫӗ. Вӑл ҫумри телефона асӑрхасан кӑшкӑрма пуҫлать. Пӗрле паспорт, шыв тата ручка ҫеҫ пулмалла. Пӗтӗмпе 50 регион хутшӑнать ҫак акцинче. Чӑваш Республикинче акцинче хутшӑнма пирӗн шкул тава тивӗҫлӗ пулнӑ. Шкулта ҫак акцие ирттерме тата пӗтӗмӗшле патшалӑх экзаменне ирттерме кирлӗ чухлӗ техника пур. Шкулта вӗрентекенсем пирӗн оператор пулса чылай ҫул тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Пӗлӗве тӗрӗслеме ашшӗ-амӑшӗ тӗп хулана Комсомольски, Муркаш районӗсенчен тата Ҫӗнӗ Шупашкартан ҫитнӗ. Вӗсене виҫӗ пӳлӗме уйӑрса лартрӗҫ, бланксене тултарма вӗрентрӗҫ. Чи пӗлтерӗшли хӑнӑхтарусене тӗрӗс пурнӑҫласси мар, ашшӗ-амӑшне шкул пӗтерекенсен вырӑнӗнче туйса курма май туса парасси. Эпӗ хам та ЕГЭ тытса курнӑ. Ман икӗ ача, ывӑлпа хӗр, ЕГЭ тытнӑ юлашки виҫ ҫул хушшинче. ЕГЭрен эп шутлап хӑрамалла мар. Лайӑх вӗреннӗ ача ЕГЭ питӗ лайӑх тытмалла. Специалистсем каланӑ тӑрӑх, пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзаменӗсенчен ачисем мар, ытларах ашшӗ-амӑшӗ хӑраҫҫӗ. Ҫакӑ аслисем тӗрӗслев пирки сахал пӗлнипе ҫыхӑннӑ, теҫҫӗ психологсем. Хальхинче сакӑр хӑнӑхтарӑва пурнӑҫлама ҫур сехет вӑхӑт пачӗҫ. Паллах, чӑн-чӑн экзамен ытларах пырать. Акцие ахальтен мар 48-мӗш шкулта йӗркеленӗ. Пуш уйӑхӗнче пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзаменне тытмалли малтанхи тапхӑр шӑпах ҫакӑнта иртӗ. Чӑваш Ен кӑларӑмпа Вероника Павлова, Ирина Романова, Игорь Ульянов.